Cek, cek.
Huriani itu hatta, selamat hari Minggu ma di hita salutna. Selamat hari Minggu ama. Guarni minggu ta sadarion, ima minggu Septuagesima, manang 70 hari adorak sohaheheon. Doh topik gabe siulaon hatai. Tapasonang marohata, tapukka ma perminggota, maredde mahita sebukwede, nomor 27 ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumampi mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon di dohot Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalana sorat, upasonak pe hamu, buat hamu ma augak kutu hamu, guruon hamu ma sian ahu, aina labot doahu jalana serek marroha, asadapotan paradianan hasonangan to dimuna, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asi maroham dihami halak nagalion, didaho nagogodo musunami, saitalu dohami dibayan alani hagalion nami, dibahini hupangi dohami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite pananon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dihita sebuku nomor 120 ayat 1 dot ayat 2.
Tatangihon ma patin debata di minggu sadarion imasian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jada dang jadi sumanonmu manang aha na di bano gijang dohot na di bano tongaon rodi na di bagasan aek na di turuni tano yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana asadang jadi iba marsobba tu sobbaon manang tukanaganan mangido hanguluan siani jala dang jadi ola begu manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di ugasan homitan atong rak mangido gogo mahita sia Tuhan di bata ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patimi. Amin. Maredde hita sia bukede nomor 421 ayat 1 dohot ayat 2. Tato poti ma dosata nagudangi diadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan di dosa di hami halak ngedangolon. Mar hite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mengarsakut dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan di dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porseaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabi pelian na mangulu jalan na badia mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringat Tuhan sisan ni dosata. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu hamu akan aloja jalan asorat, upasonak pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu, guruhon hamu masian ahu, aina labot doahu jalan aserek marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna, ai labot do augaku jalan yang do dohot na hupa porsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita sia bukede nomor 467 ayat 1 dohot ayat 2. Hatani debata nagabi pistel di minggu sadarion dienet siap buku panurirang jasaya biddu 5 pelalu ayat sada sahatro di ayat sia a tajahama marsikat sorin mangasagogo maho jauh-jauh unak potok pangir maswaram songos sarune jala pabotohot tu bangsokku pangalasan nasida dohot tu pinup parisi Jakob dosa nasidai. Ninna do puasa tu merpuasa hami hape dang didaho upasi palhami daging nami hape dang diperdulihon roham idama di hari-hari perpuasa muna apala disima disebut hamu rohamu jala disosak-sosak hamu do pangula muna tung perpuasaan na terhalomohon ahumai sadari diosit jolmai rohana dipatuki uluna songon aru marpeahat di hori dohot di sirabu tung perpuasaan mai guaron jala arilomo ni rohani jahuba Daudo molo dipunggoli horo tim tu halak namale jala ditugihun ho tu jabung halak na dangol dot panakar-nakar molo diidaho halak na marsamara gabi dia biti ho ibana jala dang martabuni ho maradopon sibukmu dungi jauh-jauh maho
jadi alusan di jauh maho molo angko kakmuku ko gabe dohonon nama idama disodoahu ima sahatna martua doakan atu mangihon hatan debata jala naupiopsa amin. Marede hita sia buku de nomor 710 ayat sada dohot ayat 3. Tidak koma haporsyaotai songon nahina tidak menidongata sahaporsyaot di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata jahuba hidup ama pargohu na suatu dosa natmo palangit dohutan ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai imana tinibuhon di si Maria nagabe-gabean siat to di perbadia adoram sohaguan ido tuhanta natumaon na bernit di panghuman ni silatus nama terpajal lo ibana di hau pinasilam natuat tubanatoru dung ditanam namula mangulu diari pataluhon nama naik tu surgo lahu dung syamu di debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulu do namate ahu porsea ditondi perbadia jala dosa da huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen apka nabadia dohot dihasisan di dosa dohot dihatai namandok mulak mengurus sogot daging ni halak nam mate dohot dihanguluan na sora sudah amin. Tikting na masa di Huriata di Mingguon, tanggal 5 Februari 2020, ruas na tamba. Tajalodo gabe ruas ni Huriata, keluarga Rica Sitinjak SPD, melawati Buru Manik SPD, na sida manjalo pasu-pasu para bagason di Huriata, na di hari Sabtu tanggal 3 Desember 2022,
maringanan di Jalan Buni, Gang Melon, Wik Tolu. Nyonya Ramsida Boru Nainggolan, Rap Dohot 2 Yanak Kon Nasida, Sada Bawa Sada Boru, Naros Sian HKBP Desa Teladan Resort Medan Halvetia, Distrik 10 Medan Aceh, maringanan Jalan Taruna Jaya, Gang Baronang, Wik Walu. Horas Martua Manurung, Eri Dahana Boru Siombing, Naros Sian Gereja Betel Indonesia Ciracas, maringan di Jalan Haji Enang, Kelurahan Cisalak, Kecamatan Cimanggis, Kota Depok, Manang Wik 12. Parmingguan ibadah khusus Manang Ipsus. Sadarion Minggu tanggal 5 Februari 2020 dimulai parmingguan ibadah khusus masuk pukul 15 WIB. Marti Tingon Pinangido tu Sudi Natoras asa disusoi aka iana kota mandohoti parmingguanon. Patangyan Wik hari Selasa tanggal 7 Februari 2020 Pato Paone Huriado Pamuhai Patangyan Wik Sada 1 Wik 12 di gereja live streaming mamuka pukul 10 sia WIB. Maka tidak kon haporsian khusus. Mamuka Minggu tanggal 20 sia Januari 2020 di Patu Pahuria do Marguru Malua khusus. Turuas ni Huria ala Naing Marsahotan. Parguru Malua tahun ajaran 2022-2020. Mamuka hari Minggu tanggal 12 Februari 2020 masuk Mamuse Parguru Malua. Marguru dimulai pukul 10 WIB di GSM Gloria lantai 1. Marhiti Tingon Pinangidu Tusude Natoras Parguru Malua asa disosoi akayana kota Marsiajar Marguru Malua. Pandidion Nabadia hari Minggu tanggal 12 Februari 2020 di Parminggun pukul 10 WIB Patu Paon ni Huriado Pandidion Nabadia tu akan poso-poso yana kota ni ruas ni Huriata Marguru Natoras di hari Jumat 10 Februari 2020 masuk pukul 10 pitu WIB. Laos dibuan mas surat pengantar sian situa wik program Huria. Mamuka mingguon madalan ma songon nasomal sude ulon pakobasion ni Huriata. Sermon seksi kategorial dohot partangyangan. Tupak tu haporluan operasional Huria. Hari Minggu tanggal 12 Februari 2020 Patu Paone Huria do papungu tupak tu haporluan operasional Huria siganu bulan di bagasan amplop. Tak pasat mas sian las niroha songon parbueni hapor siota. Dewan Koinia seksi sekolah minggu. Sadarion Minggu tanggal 5 Februari 2020 Patu Paoni Huria do pengangkatan guru sekolah minggu di Parmingguan pukul 10 WIB Dung Sidung Jamita Toropna Nasida 5 Halak Ima Katrina Oktavia Borusilalahi Wiksada Yemima Maharani Natasha Borusiregar Wiksada Elizabeth Truli Borusianturi Wikwalu Novi Elvar Reta Parmatasari Borusite Wik Sia Marta Gloria Angelia Borumanurung Wik Saplusada. Dewan Diakonia Seksi Sosial hari Rabu tanggal 2 Februari 2020 Patu Paoni Huria do pelayanan menang kunjungan tu akar ruas ni Huria na di bagasan Parsahiton sada Nyonya Purba Boru Lubis Opu Bitsar Wiksada di Rumah Sakit Gunung Jati Cirebon. 2. Nyonya Pangaribuan Situa N Boru Utagalung Wik 5 dirawat di Bagas Nasida. Nyonya O Silalahi Boru Pangaribuan Wik 5 di Rumah Sakit Polri. Amang B Pasaribu Wik 8 di Rumah Sakit Pasar Rebo. Erwin Napitupulu Wik Sia di RSPAD. Anton Simatupang Wik 10 pemulihan di Bagas Nasida.
Amang Profesor Asitio, Wik 10, pemulihan di Bagas Nasida. Nadine Borugutom, Wik 10 Sada di Rumah Sakit Cikini. Amang Hapak Pahan, Opung Waren, Wik 10 Sada di ICU Pasar Rebo. Nyonya Lubis Buru Pangaribuan, Wik 2, pemulihan di Bagas Nasida. Partauni Huriata, Dung Sidong Tiktingon, Tabege Ma Panorangion, Taringot tuh keputusan ni rapot Huria, naung di Patupa di hari Sabtu tanggal 28 Januari 2020, naung Salpu, Sian Parhado, Partauni Huriata. Di Patupa Mai, di Parmingguan Piku Pitu, 10 do 10 Pitu. Songonima tikting di minggu tasadarion, aka titing na mangihut boima tajaha nadong di wartawan. Ultima. Salam. Oras madita salutna. Na pinarsangapan amang Patita Resort, amang Pendeta Osman Ebaho STH. Na pinarsangapan dong aku parhalado aga beci bubur. Na pinarsangapan amanami inanami suang suoni ruas na Pusubulu narak marminggu kita di Bagasan Manugoton. Pardulo mahita matuk muliate tutu hata pertinggal pasai di siala hipason na pinasa na tuita bu kita rak marminggu di huriaon lau mamuji pasangapon tuhata diamu ruas ni huriata lunga jadi ima rapot huria na di tanggal 20 Januari 2020 lalu na dihadiri sudah dewan dohot seksi-seksi, dohot utusan kategorial ama, ina, naposo bulung, remaja, dohot sekolah minggu, suang-suangoni nang utusan perwakilan wiksada sahat tuai 12. Mardalat do rapoti dohot denggan, dohot mangalihon keputusan dirapoti. Perminggu perminggota songon nasomal mengikuti kondisi siapa mereka tak. Nong mardalan selesai ibadah parjamita dohot para gedda di Joloni Pitu masih calangan do ruas. Nong mardalan ima firman Tuhan setiap pagi yang diberikan oleh Amang Pendeta selain teks tertulis juga dengan visual. Di kebaktian pukul 7 doh pukul 10 tetap bahasa Batak tapi dimintakan kepada pengkhotbah supaya dicampur dengan bahasa Indonesia agar anak-anak kita yang ikut kebaktian pagi hari bisa dapat mengerti dan bisa dapat menerima. Namangihut pertangyangan setiap hari Selasa tetap seperti biasa di gereja, tapi dapat dievaluasi sewaktu-waktu dan mengikuti pertangyangan selain tuan rumah WIK juga dua kor WIK dan dua kor kategorial. Namangi muse ima Natal sekolah minggu tadinya hanya orang sada do orang dua alani torok nado akan dua diputus sama orang sada ima umur bayi sampai kelas 1, orang dua umur kelas 2 1 kelas 4, orang tolu ima kelas 5 1 kelas 6. Kunjungan nomor saya rumah sakit kita akan mulai jalankan dengan kondisi rumah sakit setempat. Hal yang baru bagi kita lagi ima
pemberian ulus terhadap perkawinan 50 tahun atau perkawinan emas akan diberikan pada waktu kebaktian gereja pukul 10. Nanti akan disesuaikan dengan waktu yang tepat. Namangihut ima seksi pendidikan. Tabayam ma bimbingan guru agama untuk anak-anak kita yang tidak ada guru agama di sekolah masing-masing untuk mendapatkan nilai dari pendeta dengan rekomendasi daripada seksi pendidikan yang mengajar guru agama. Namangihut nong mardala dihita ima amplop setiap minggu atau minggu keempat ima berupa amplop untuk dana sosial Nihuriata songot titing namangihut nakingan setiap bulan pasatot tama songot tupak operasional Nihuriata mengganti dana yang kurang lebih yang masuk ke sentralisasi keuangan pusat. Namangihut muse di Parhalado akan berjalan jetro. Jetro itu per week dibagi pendeta situannya yang bertugas. Jadi setiap situan ada na 3 ruas yang harus dikunjungi. Perlu dotong untuk bisa langsung mensosialisasi kebutuhan daripada gereja kita. Dan diwacanakan juga dalam rapot Huria untuk melengkapi atau kebutuhan Huria kita perlu juga wacana tadi dengan kunjungan ke setiap jemaat kemungkinan bisa menambah kas Huria atau berupa iuran tahunan tadinya bisa jadi bulanan. Seandainya kita memberikan rata-rata 50.000 setiap bulan aja, jadi kurang lebih 600.000 setiap tahun. Dan itu kebutuhannya adalah untuk untuk Huria yang tadinya dibagi sentralisasi itu 100 itu untuk pusat dan Huria, yang 250 adalah untuk sosial Huria itu dohot tu pembangunan Huria, itu renovasi dan yang lain-lainnya. Namangihut muse disepakati rapot do ima tukar guling tanah lapangan tembak ala Silamaun ngatur lantar dak kiabe pakai. Jadi tapi dengan kondisi harus membeli tanah. Jadi bukan untuk uangnya dipakai untuk operasional gereja. Namangihut diminta kepada seksi dan dewan supaya mengefisienkan penggunaan dana anggaran karena kita pengeluaran kita kurang lebih 4 miliar 12.440.500.000 mak. Penerimaan diprediksi penerimaan kurang lebih 4 miliar 33.114.200 obat. Alai pengeluaran non tu pusat mai kurang lebih 1 miliar 79.755 itu 715 rupiah. Jadi kalau kita balance pengeluaran dengan penerimaan kurang lebih dibebankanlah kepada pesta Huria atau pesta Kotilon kurang lebih 250 juta. Jadi asamoru pengeluaran di beban di pesta Kotilon dohot ulang tahun Huria, nah selamaun setiap tahun paling kita bebankan 150 sampai 250. Jadi sian penerimaan imanak yang berupa amplop operasionalnya Huria dohot kunjungan jetro mungkin bui masih bagian menutupi asa bui merdala studi program ni Huriata. Jadi pinang itu tuhamu amanami dan nami ruas ni Huriata tetap dagu gomartangyang
talihom maro haro pikirata tu huriaon asamardalan huriau tahun songon na tahun doh na dinginkan tuhata songon lima hata siak kami tuhata mamas masuk ita melihat Tapi gima ede puji-pujian sian kor inahanna diuruti mamusian non sian kor amagabe.
Marede mahita sebukede nomor 20 ayat sada doh udutna lasta papunguma pilihan sada A dohot sada B.
Dameni debata na sumurung sian salhu roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di minggu tak sadarion ima minggu Septuagesima. Namar lapatan pitu puluari adorang so haheheo. Alanita tangiho mahatani debata nagabe berita nauli di hita tersurat di Jakobus bidusada ayat 22 rodi 25. Doh topik manang tema gabe siulahon hatai. Gabe siulahon hatai. Hidup benar sesuai dengan hukum Tuhan. Tapai huti hukmahu jahahami songonom mahatana. Jakobus sada ayat 22. Alai gabe siulahon hatai mahamu. Unak kolan pananginangi. Akana pautotohod dirina. Ay pananginangi di hatai. Anggo so diulahon terus may
tuhala napa bereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Adi bereng do dirina dungi lau mai bana. Gai bidang diboto be rupana. Alain nama mereng torus tu bagasan uhum haluaun nasudengkani jala mian disi imana martua marhitesian pangulaun nai anggo so pananginangi nama kalupahon siula ulauni tahei bana di sima sahana horas madihita saluhukna. Jadi di sadahuria nahya ni nalayanan tiki makatahatai rupani dohot akka ama marsirarian isukuna mateima rupani hami amang kalau kami pergi mengikuti ibadah di luar HKBP, KKR lah, kebaktian-kebaktian lain lah, salahkah kami? Inamatai ala memang amatona teringgas. Salah enggak amang kalau kami pergi ikutin KKR di sana, ada kebaktian-kebaktian kami pergi ke sana, walaupun bukan HKBP, salah enggak amang? Inna. Bahwa enggak salah. Yang namanya mendengar firman Tuhan ngapain salah? Di mana-mana, kemana-mana boleh. Tu dia pehamun alam molo manangihon hatani di Bataru, silakan pergi saja. Tapi ingat ya, nik kurupani, ingat ma. Molo toluhali mangan sadari. Idia do gogoi karejo sian na kola mangas sadari nikkutu ibana. Jadi juga di suku sukundot tuhita amanginang saudara-saudara Bapak Ibu, manakah lebih besar tenaganya orang yang makan 3 kali sehari dengan hanya makan 1 kali sehari? Dia do tahe. Pasti orang yang makan 3 kali sehari lebih kuat, bahkan mungkin lebih sehat daripada yang makan 1 kali sehari. Songoni do nama nangihot kata ni debata. Kalau amang bilang mau pergi ke sana dengar firman Tuhan, mau pergi ke sana, kamu harus yakin semakin kamu banyak mendengar firman Tuhan, ikunu burjuru pangalahom. Kalau kamu sering mendengar firman Tuhan, pergi ke sana, silahkan. Tapi perilaku kamu, kata-katamu, tingkah lakumu, sopan santunmu harus jauh lebih baik daripada orang yang hanya 1 kali seminggu mendengar firman Tuhan. Bahula kurok songoni gebinende garu-garu uluna. Ana wahadu narak kurupani. Jadi memang kecenderungan secara umum gudang dojol maon. Nah poso apalagi ibu-ibu juga ikut, termasuk juga kaum ama ringgas manangi hutu dia pe songon naik kejar do. Oh di sana ada KKR, yuk rame-rame lau. Alai nggak ada yang salah di situ. Pakorhon pangotak panggurdak ketika kita mendengarkan firman Tuhan sejauh mana? Saat tu dia do pangotak nihatan di debata na tatangi honi ido nagabe persoalan di tonga-tonga ni pangulut tau. Ido asadidok di turpuk tahun alai gabe siulahun hatai mahamu unang kolan pananginangi akka na pauto-toho diri na doi. Unang maholan pananginangi alai gabe siulahon mangulahon. Ini sering jadi masalah di tonga-tonga nih perdalan yang ulut tahun.
na mga utotoi diri na doi. Tabayak kumajo na yung manabuy buhato siya jolma na mga utotoi diri na. Dirinya saja sudah dibodoh-bodohin, apalagi orang lain. Apa yang mau kita tiru, apa yang mau kita teladani dari seseorang yang menipu dirinya. Jadi saya tabereng na parjulo. Orang yang mendengar firman Tuhan tetapi tidak melakukannya, na parjulo dipatudus may tuhalak na mangototoy dirina. Alani manabuy buhatun sinahalak, dirinya sadaya ditipu, diototoy. Ibarat contoh sederhana, mula dong halak nasihat, ala iban maaf, iban masongon na pekat, mangiduidu memana di lampu merah. Apa yang bisa dia lakukan seperti itu? Nilai apa yang bisa kita tiru dari dia? Dia sehat tapi pura-pura sakit dan mengemis. Ima dipatudus. Molo halam menangi-nangi dohita, tapi kita tidak mau melakukan apa yang dikatakan firman Tuhan. Napa oto hodirina dohita disi. Alanido mulai do punguan inahan anak kaning di edenai, jadilah pemenang sejati. Dan bui holak kata, tapi betul-betul kita buktikan jadilah sebagai ina menjadi pemenang. Nama kaholongi, napaturehon keluarga dohot pinopar. Songoni donang merhiti kor agape nakaning, idok nasida jakom maibana, tajakom mahatan di debata. Tasikapi may marhite saluhut lakaki. Jadi memang lakata panggulmiton ningoluta itu harus nampak ketika kita dengar-dengaran akan firman Tuhan. Dan boy hita puas kolam manangihon hata di debata ale pangotak na dangado. Jadi nak kaning ngaridok parar taon ngamardalan rapot furia. Ngadeng mardalan secara khusus nunga tapatupa. Akka keputusan ini marhitena tapadalan mulai nari minggui. Salah satu contoh mula maanon amename kita sia garejaon jongjong ma parjamita do paraged dari pituan. Tabering maju adong do lapatan di namanangi hokatan di debata. Mula marsio jarat do pehita berarti horas mak. Tapi kalau kita amen-amen, yang berkhotbah pergi dengan maragenda, kita duduk. Pelan-pelan pergi yang dari belakang menyalam. Aleng ko ulam bersejarah do hita. Ini pergumulan berat. Nah, mangoto-to diri taruh hita sih. Molo tenak kita di son, na berkendaraan mar motor pe, bui perlahan mengambil motornya. Sepi bisa mulus keluar dari parkir. Alai molo marsio jatat do hita di son songoni mamu sehitan no di parkiran marsio jaran. Dorong mendorong mamubili. Anggo hita tu hita dorong mendorong tak pola boha. Alai molo mobil tu mobil lo marsi dorong-dorongan marsi kaleconan. Makibana. Ingot tamu. Nama ngototoy dirimu na dohamuna. Molodang taaplikasihon hata di debata na taulahon tabutihon manoni jongjong di sana berjamita doh para gedda kita tenang santai rapi berjalan iparkir pesongonima ido pangotak ni hata di debata didok napa duahon songonon gambaran orang yang mendengar firman Tuhan tetapi tidak melakukannya dipatudus mai tuhalak na jongjong di sorminan. Jongjong di sorminan. Jadi di hari-hari nasalpu tiki marbona tahun hami dohot punguan ina Teresia kalau tidak salah. Inang sia dia leleng mahamuna jongjong di cermin untuk berpakaian. Setengah jam, ada 1 jam inna rupani. Ala memang apalagi molo lamar minggu. Ya udah maju inat teja bunit kemaju rupani contohna. Pasti semuanya diperhatikan mulai dari kuku arung dona biru
Wah, di badu kutekna. Sah memuse tugijang. Waduh alisna. Sah. Habis tu alis, masma. So. Mana boleh beri kamu ingat tadangin masuk tu Twitter. Baru petubohi. Marsi hapalat dong. Nggak mantap be. Nggak mantap be. Ale holak kadis ya kacai. Nggak mantap ini rotong tuiba. Artinya apa? Kita itu hanya pede, hanya percaya diri ketika kita berhadapan dengan cermin. Ale holan pulik kita keluar sepudi, sebalakang, sejolo ni cermini. Baru nggak mantap. Kita tidak pede lagi. Nama nangihon hata di bata bodoh mana pede ketika mendengar firman Tuhan. Alanido mulai dokon amin amin semangat tian. Ale hulam mulak mulai gale muse. So nama lebah indah muse. Ngetorarong pangotakna sudah ragu akan dirinya. Holanido kepercamita ada amin amin turidu tuh semangat tian. Ale hulam mulak ay mere subuh tu beda umat tu sudah ngetor goyah. Alani tengok mah orang yang mendengar firman Tuhan tetapi tidak melakukannya itu adalah orang-orang yang membodohi dirinya dan juga orang-orang yang tidak percaya pada dirinya. Semangat dari mana ketika mendengar firman Tuhan, tapi ketika selesai mendengar firman Tuhan mulai oyong, mulai goyah, aduh gimana nih, waduh. Odo persoalan di tengah-tengah ini parngulu tahun. Orang yang mendengar firman Tuhan. Hulak kojo. Ia si Maria di peok dohatai. Makanya dia mendapat berkat. Jadi kita bukan hanya mendengar. Molo hulak kon di piga-piga tikin asalpu. Adong tolu teori mendengar. Tolu teori mendengar. Bagaimana sih mendengar itu? Mendengar itu yang pertama ada seperti pipa air. Seperti pipa air. Bahwa pipa air masuk segini, keluar segini, nggak ada yang tinggal. Adong dohala nam mendengar seperti saringan kelapa. Tengok maya ke ibu-ibu saringan kelapa. Bahwa saringan kelapa diperas, yang keluar apanya? Yang keluar apanya? Intinya yang keluar, yang tinggal apanya? Empasna. Gurang doha nama nangihon, intinya itu keluar. Nah tinggal isi pareon nai, narwanai. Tabayak maju. Yang indah itu keluar. Tapi yang kotor itu justru itu yang lengket. Seharusnya teori mendengar yang ketiga adalah menampi beras. Ipa husur-husur songo si Maria, ipa husur-husur digoyang-goyang, sak. Wah, ini pasir buang. Oh, ini batu buang. Aro nageleng ite he. Aro bahasa Indonesia nyon. Bahasa Indonesia natong domonis. Temak manang na diam yang kosong nih. Kita buang semuanya itu. Dia mana tinggal boras nai. Jadi selain teori mendengar itu jangan seperti pipa air nggak ada yang tinggal. Jangan seperti saringan kelapa bahaya yang kotor yang lengket intinya keluar. Tapi marilah seperti menampi beras kita buang yang kotornya, yang tinggal adalah sarinya. Ido nomor 2. Jala na terakhir di son taringo tu nama nangihon hatani debata diulahon ikomian kontinuitas berkelanjutan di ayat 25 hujaha songonon. Alai nama mereng terus tu bagasan haluaun.
Nama mereng terus tu bagasan uhum haluaun. Artinya yang selalu membaca firman Tuhan. Jalamian di si mian di hata ni debata. Martua mah. Jadi orang yang berbahagia halak na martua nama jaha hata ni debata. Namian di hata ni debata. Jadi adong do songonon, adong do ada anak remaja disuruh natorasna setiap hari baca firman Tuhan, satu pasal baca firman Tuhan. Jadi ringkas do dan akun ijahi mana do terus hatani Tuhan satu pasal terus. Ale do pigaliling manang nawuhami some mana nama jahon. Ibereng bapana songon naso ujungna dipengot. Nah, kamu enggak baca firman Tuhan lagi? Enggak, Pak. Kenapa enggak baca? Pak, jujur aku enggak ngerti. Dakku boto haruna hujahi. Roba pane udah, baca aja terus sekalipun tidak mengerti. Bagaimana Pak saya bacanya? Saya enggak ngerti. Jadi roba pane iro masuk menon. Nah, mulai besok sore kebetulan jonok sejabune ya dok sungai. Mulai besok sore, ambillah air dari sungai itu, masukkan ke ember ini. Aduk sada ember, buat maju air si sungaian, pamasuk matu emberon. Alai dilena mataima karajang niarang. Tabo toro karajang niarang? Tabo toro karajang niarang tahe? Ngerti ya karajang niarang? Ile makarajang niarang. Setiap sore lama nak nau. Kalau masuk karajangon, ibu si sungai, adong dah pernah tinggal aiki, sesungguhnya mah, ali terus ibuan, dari tiduan inna kedongan nak, kok berdua kali tu inna, terus mai pau tau tu mana. Jadi tiga lilik sungguhnya, itu anak nema, Pak, gebiruk kodasi oto. Sorong ni tinggal aiki, bahasa suruh hoa mabuan dong. Aku pakai bernian enggak apa-apalah. Oh pakai karajang nyarang. Aduh artinya onin. Ulahumma kerjakanlah. Kalau kau dibilang bodoh enggak apa-apa. Pokoknya ulahumma inna. Betorus ma di ulahun. Bebu ai do karajang nyarangon. Ilujo ko 7 bulan ngarong na tinggal. Duk 3 bulan. Itu amat taima. Nah, ingat enggak kamu? Di ngotodo tiki hulia karajang arangon. Ingat enggak kamu ketika saya memberikan keranjang arang ini? Maksud Bapak gimana? Ingat enggak kamu keranjang arang ini saya kasih kotor, hitam? Ya ingat Pak. Memang kan keranjang arang ini kan marbirong-birong doi. Sekarang perhatikanlah. Perhatikanlah sekarang keranjang arang yang kotor itu. Ibereng makarajang arangi ngayas be. Ngayas. Loh, kok bisa bersih? Dang yat tu si hoi. Songonima pangulau nito di roham. Kamu tidak ngerti firman Tuhan, tapi bacalah. Roh Tuhanlah yang bekerja di hatimu untuk membersihkan kotoran-kotoran yang ada di hatimu. Dang dia tusi hota hatani debata, dang tuk pikiranmu mengatusi hatani debata. Tapi kalau kamu membaca firman Tuhan yang tidak kamu mengerti itu, roh yang bekerja membuat hatimu tetap bersih. Songok karajangom mane, dang lau roham gabiyas, tapi ternyata bisa bersih. Songoni marohami, tung pedang dia tusi hota hatani debata, tapi tetaplah merendahkan hatinya. Maka roh Tuhan bekerja membersihkan hati kita. Ido halak nomor 2. Molongayas do todi merhite todi rohat taun. Disima tubuh semangat ta. Isima ringgas ta mangulahon lomoni rohani Tuhani. Alani do tuhita manami nanami bodo gudang dang tatusi hatani debata. Tapi tetaplah kita memohon tuntunan Tuhan karena roh yang memberikan kita pengertian, bukan logika, bukan pikiran. Di pasu-pasu tuhat tamahita asaunang songon halak na dipistil tainak kaning diulahon na sidero marpuasa
alai dang ditangihon debata, dang diida debata, dang diperdulihon debata, ala nasida pe dak perduli tu debata. Mari kita peduli kepada Tuhan dengan selalu rutin membaca firman Tuhan. Tuhan tamama masu martang yang mahita. Mauliati ma Tuhan disungguli hodo hami marhiti hatam asau nang gabi hola sipan nangi hami. Ale doh mahami gabi jolma nama katidak koko marhiti nama ngulahon lomoni roham. Bodo dakwatu si hami hatam. Alai prosia rohami na mangula do todimi mangaleu pangatusion di rohanami. Tuhan nami marhite permingguan namion upasahata tu hodongan nami ruas nihuria HKBP Cibubur na martaba sadarion ima keluarga Richard Sitijak ina nami melwati borumanik Nyonya Romsida boru nenggolan doho ianak konna sida. Horas martua manurung eridahana boru si hobbing. Sehoma mamasung-masu ruas ni huriau. Asa gabe doho nasida siulahu katami. Unak kolak gabe tabba ruas tabba bilang-bilang. Alai tabba madongan nami mamujiho marhite kharoro nasida di huriam HKBP Cibuburon. Hu hamalete ho kami do Tuhan dengan dibasam na ditabbai ho umur tuak karuas ni huriam tabbai matotong las ni roha tabbai hahi pason pada wakamara do persahiton asa marhite na tabba umur nasida martabba gugu nasida mamujiho marhite panggul miton ningolu nabi songonima ganup rumah tangga na marulang tahun sehoma Tuhan namangihot nasida di perdalanan di rumah tanggana asalam takas rohana marsiha holongan namarsiat tusan namarsiat juan dia kana humurang asa gabe rumah tangga sitiruon namangulahon hatami nasida di tongan-tongan ni keluargana. Songonima Tuhan dang lupa hami membetuho akaruas ni huriam natongod di bagasan parsahiton tuho mahupa sahat kami nyonya purba boru lubis nyonya pangaribuan situa en boru hutagalu nyonya o silalahi boru pangaribuan amang bi pasaribu Erwin Napitupulu, Anton Simatupang, amang Profesor A. Sitio, Nadine Borugultom, amang Hapa Pahan Opowerin, suang songoninyo nya lubis, boru pangaribuan. Doakan na suhago arak kami, molotong tungon gale pamatang na, ala neka parsahito na manosak, asiroham Tuhan homa naman dauni mga labohima asiniroham ape hotangami Tuhan law mabubu akasahit na lo siya pamatang nasida pasu-pasu sudi akatindakan medis akauba na pinasaha na asa marhitiya li Tuhan boy nasida makilala dengan dipasang jalamolo di tonga-tonga di persahito di totong pasunggulhon asa di patari dahon nasida siutoko nasida marhite bengek ni roha manaon parsahito ni upasahatami itu hak keluarga na pature-turehon lehon las ni roha Tuhan asa marlas ni roha sudi keluarga na pature-turehon akan na marsahit di jolona song-song ni mah upasahatami tuho sudi program di huriam Tuho mahu pasahat tami juluani hami Tuhan akan aposom perhaladom lau mangula ulau ni saluhukna di tonga-tonga di huriam HKBP Cibuburon asabui deng kamar dalan di besanga di kuarmo. Upasahat tami tuho sudi maruas ni huriam siap poso-poso sahat tunama tua lansia homa Tuhan mangaramuti mamasu-masu nama nangguli hami
asa gabe siulahon hatami hami dadaholan pananginangi sesama Tuhan dosa nami dago dengan si maruham asa tamah habi di julum mariti Yesus Kristus jalo matangi yang nami asi maruham amin. Mari dihita huhud pasahatun pilata. Sai pada diriku hari Tuhan, Bapa
pilihatta tuan dopan di debata martangi yang mahita. Ale debata mana mina di banua gijang hodo hararuan ni saluhut silalon nadinggan do nasaulibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiop nautus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati pulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silelew mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia maguarmu, saya roh maharajaonmu, saya saut malomo ni roham di bano tongaon songon na di bano gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsor homma. Damena tutodim.
Tuhan